Illup iluani arsaannermi futsalimi arnat inersimasut nunatsinni pissartanngorniunnerani NB-mi kikkut semifinalimut nammisuujumaarnissaannut nammineq aalajangiisuusinnaasorujussuaq. Maannakkut malinnaaffigivarput aamma naligiiffioqaaq. GSS Nuumminngaanneersoq marloraaqqavoq, UB-68 uku Qaqortumi kiatillit ataaseraartut. Tassani unamminermi pointit pingasut UB-68-ip pissarsiarisinnaaguni tassa semifinali qulakkeertussaassavaa. Nuuk semifinalimut anguteqatigissallugu, kisianni GSS-ip uani unamminermi ajugaassappat imaluunniit pointit tavissappatsigit uani puljeminngaanniit Nuup ajugaasuunissaa taanna qularunnaarpasippoq. Suu. Iligiit taakku sakkortoqaat, kisiannili kikkut semifinalinut ingerlaqqeqataajumaarnissaat eqqarsaatigalugu aqagu tikillugu pissangatitaasinnaalluarpugut uani pointit avinneqassappata imaluunniit GSS ajugaassagaluarpat. Akunnerminni unamminerat apeqqutaaqqaartussaagami pointitigut naligiittoqalissagaluarpat. Tamatuma kingorna isertitat tulliuttarput. Tassa taamaappoq. Aqagu UB-68 aamma Nuuk tassa naapittussaagamiuk. Aap. Taavalu GSS-ip N-85 aqagu naapittussaassallugu. Taamaammat UB-68 angummanniassaguni ullumikkut tassa periarfissaq taanna atorluartariaqassagaluarpaa. Aamma una unammineq taama naligiiffiutigisoq UB-68 målinik qalinngooqattaartupilorujussuuvoq. Minutsit 20 kingulliit aamma arsartut nalunngeqaat una unammineq qanoq pingaaruteqartigisoq unamminerit ingerlaqqinnissaannut. Taamaattumik minutsit 20 kingulliit pissanganalaavissorniarpasipput. Tassa taamaappoq. Dommerit arsarfimmut taama isereermata. Piareeqqissinnaanngorput. Umeernermi GSS siulliulluni arsamik aallartitsivoq. Minutsit 20 kingulliit pisoqarfiungaatsiarsinnaasut maani tassa aallartipput. Inger Thomassen. Periarfissarsiorpoq. Ajunngivissumik Karoline Malakiassenip iserteriaraluarpaa målit tungaanut arsaq. Aallaraluarpormi. Aallaraluarpoq, suu. Evita Grønvold, kanna arsamik aallartitsivoq. Aili Pedersen. Periarfissarsilluarpoq. Aamma. Isertillugu. Måli napasua eqquutigalugu. Taamaalilluni GSS pingasoqarluni siuarpoq. Soorunami nuannaarnissaminut pissutissaqarluarpoq. Ilaana. Unamminerup sinnera kisianni suli pisoqarfiusinnaaqaaq, UB-68 suli piffissaqarluarpoq angummateqqinniarnissaminut. Ja. Imatulli qaangertinnaveersaaqqissaartariaqarput unamminerup sinnera. Tassa taama. Unaminnissaq sioqqullugu aammalumi aatsaannaq isertitsiffigineqarnermini taamatut qaangerneqaramik. Tassa taamatut tunisassaarutilluni pitsaanerpaasarpoq immaqa taamatut siumoorlualaaginnarlugu. Aallartoqarsinnaapput aallartoqalaarluni. Uani ikinnerussuteqalaarlutik. Andreas Møller. Kaali Malik Kielsen. Vivica Grønvoldimut tunniuteriakkit iluatsinngilaarlugu. Maannalu UB-68-ermiuni iserpoq. Aviaja Tobiassen. Anne Heilmann. Nuiniarsarillaqqittarpoq assut. Suu. Aamma unissanatik ingerlaqusaaginnangajaavittaramik. Arpangaatsiartarneq sungiusimareerpaat ukua. Suu. GSS-ip arsartuisa amerlanerpaartaasa. Arpaqusaaginnaavinnik. Suu. Tassa uani Nivi Fly malunnarpoq. Arsaq tigusussanngoramiuk nipituumik suaartarpoq. Taamaalilluni aamma akeqqat soorlu pulaniarsarigalugit akunnattoorutigisinnaasarpaat taamatut suaarnerit. Nummer 14. Aviaja Tobiassen. Unnummut periarfissiullugu aamma Inga Thomassen eqqumaffigineqartorujussuugami. Aap. Taamaasilluni tunineqarsinnaanera ilimanarsileraluartoq akunnattoortillualaavikkaluarpaa assut. Aap, aamma paareqqissaagassaagami taanna. Arlaatigut Inga Thomassen periarfissinneqaruni isertitseriaannaagami. Maani Inussivimmi Nateq håndbolderfiusimatilluni pingaartumik pujaatsoornarsinnaasarpoq. Kisianni allatut unammisussaqartillugu soorunami kalaallisut taasarparput Kutsuk. Aap. Aapik piiarneqaqqissaartarpoq. Ungasianinngaanniit Kaali Pedersen sakkortuumik isertitseriarpoq kisiannili måli qulaallugit. Minutsit siulliit pingasut maani tassa ingerlareerput. Ukua GSS-ip arsartuit misilittagartoqigamik una siuaqqanertik illersorniarsinnaalluarpaat kisianni aamma tunuarterniinnassappat ukua UB-68-ip. Atortuariaannaava tamanna. Suu, UB-68-ip arsartui pikkorikkamik taamatut tunuarternissaq aqqutissaagunannginnami GSS-imut. Arnarissaq Møller. Sakkortuarsuarmik. Attoqqillanneqarsimavorli GSS-ermiut arsartuisa ilaannit. UB-68. Arsaaffiusuaninngaanniit teqeqquaninngaanniit. Nummer 14-ertaat. Anita Samuelsen imaluunniit Aviaja Tobiassen. Isertitseriaraluarpoq. Aamma taanna iserluarpoq. Suu. Isersimarujussuarnikuunani. Nangaanngivippoq. Ilaana. Aili Pedersen periarfissarseqqippoq, aammalumi isertitseriarpoq. Aamma Aili tassa isaatitsiinnavilerpoq. Tassa Aili taamatut periarfissinneqarami atorluartarpai, kisiannili illuatungaani paarilluarneqartariaqartoq soorlu. Paarilluarneqanngitsooqattaarpoq. Aap. Takussuarput una målinik pingasunik kinguaqqalerneq UB-68 eqqarsartaatsimigut qanoq. Suu. Qaangerniarumaarneraa sulimi minutsit 16 sinnerlugit piffissarigamikkit. Isertitsersinnaagunik, isertitseqqissinnaagunik suli angummateqqinnissaq angumerisinnaalluaramikku. Tassami. Imaluunniit allartigassaqarsimaneq. Allartigassaqarsimarpasippoq. Imaluunniit matuuna. Inga ammasoq. Ingianerami. Suu. Taanna unammisunut aamma sunniuteqariataarsinnaammat. Ingiasuummik allanneq. Aap. Matuniariaraa Sillaq. UB-68. Periarfissarsiornertoq. Andrea Andreasennertuungajattarakku, Andrea Heilmann. Aamma timersortartunut unammeqataasarluni ukiorpassuanngorpai Andrea Heilmannip. Aap. 2003-mi inuusuttuaraalluni assammik arsarnermi nunatsinni inersimasuni pissartanngorniuteqataaqqaarpoq. Attoqillakkamiuk. Suu. Najaajap. Kisianni aamma taanna sioqqullugu aap, marlunngooq. Aap. Taanna sioqqullugu aamma Najaaja kukkugami. Karoline Malakiassen pungasianiit misilissinnaavaa. Minutsit 16-it ataallugit piffissaliunneqartoq suli ingerlagallartussaavoq. Ida Julia. Aap. Suinnaqqissaarpaa. Måli sannerutaa eqquinnartuugaanni. Aappassaannik aamma. Assersualaagussorpaa uani periarfissarujussuaq. Iliisa aamma taanna assut nuannaarutigerpaluppaat. Aap. Una UB-68-ip unamminermut uteqqinneranut kinguneqariartulersimasinnaagaluarami. Aap, Inger Thomassen isertitsisimasuuppat. Kingumut neriummik tunisineq. Suu. Tukorneq Berthelsen. Tukummi isertinneqarsimavoq. Suu. Tassa aamma oqartoqarsinnaalluarpoq Bastian Rosing muminnissaq sioqqullugu team timeouternerminni, isumatusaartumik eqqarsartoq. Tassa paarlaasartut, isersimasartut ikinnerulersippai. Taakkua una målinik pingasunik siuaqqalernermi tamanna allannguallatsillugu kisianni siuarnissap pingaarutilerujussuarmik inissisimanerata alaani tassani allannguivoq. Tassa isumatusaartumik iliorpoq oqarluaannaraanni. Suu. Aili. Aammalu sakkortujarsuarmik naqqatigut uniulaaginnarlugu mål. Taava aamma GSS-ip siuarniarnera nukippassuarnik atuiffiulluni pigami taamaasilluni qasuersaarnissamik pisariaqartitsigunaqisut maannakkut qasuersaartinneqalaarallarput taamaalluni Aviana Kaajammat aamma maannakkut isersimaqataavoq. Unamminerup aallartisimalernerani Nuunu Maria Lukassen isersimammersortinnarluni aamma anisimangaatsialaareerluni maannakkut isersimaqataavoq. Ippassaq Aviana Ajammat takuallaarnikuunngilaq. Suu. Inger Thomassen, qanormita iliorniassaaq. Lone Maria Lukassen. Tunilluaraluarpaa kisianni assersuisut piareersimaffigilluaramikku taanna. Sakkortuumik normillugu. Attoqqillalaarneqannguatsiarunaraluarpoq naak kisianni sukkasuumik peeriarami. Aamma takujuminaakkami. Qummut. Iluunniit qutsiakkut. Periarfissarsiorniarnerani ajattaasoqarsimasoq Daniel Jakobsen naliliivoq. Una takussavarput toqqaannaq iserteriarneqarsinnaanersoq. Allamut attorteqqaanngikkaluarlugu. Tassa taanna ilimanarluinnarpoq. Aap. Tassami ajattaanerup kingorna frisparkiugami ilaa. Suu. Sakkortuumik. Aappassaanissamut. Iserteriarnerani iluatsilluavillugu inissillualaaginnarlugu arsaq naqqatigut Karoline Malakiassen. Målit nikingassutaasut marluk. Minutsit suli 14-ersuit. Aap. Suli pisoqarfiusinnaaqaaq una. Tassa unammineq. Neriuuteqalersippaat ukua. Qularnanngitsumik. Neriuut qamissanngilaq. Suu. Aap, uani Karoline immaqa tunisassanngornialulluni. Aap. Aallaqataasimasinnaagaluarpoq. Ulorianarsitinnerulaarlugu. Aap. Siaarlugu. Ala. Inger Thomassen. GSS illersorniapiloornialernerluni. Tassa soorlumi ila ulapilaalersut takanani. Karoline Malakiassen isertitseriaraluarpoq. Isertitaq ataaseq UB-68 iserteqqissinnaaguniuk taamaalilluni sajuppillatsiallalaartussaassavaa GSS-ikkut. Immaqa. Kisianni maanga killinniarnerminni nukippassuit atorpaat unamminerup. Ja. Naammassiartornerani. Suu. Qasujaassuseq uani apeqqutaaqataangaatsiarniarunarpoq. Aamma inuit assigiinngiiaartorpassuit atorujussuanngilaat. Suu. UB-68-ikkut. Lone Maria Lukassen. Periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Saatsooqatigiilaartoqarpasilluni. Anders Møller. Karoline Kleemann tuneriarniaraluarpaa. Aajunali Aviaja Tobiassen. Uu, sakkortuumik. Naa, la, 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 la. Aap. Isiginnaartut aamma eqiallaqataapput. Aap. UB-68. Assut Inussivimmi tapersersorteqarpalukkami. Aammalumi immaqa Upernavimmiortaat. Taamaassimassaaq. Issaq U15 pissartanngorniummata UB-83 assut aamma maani Inussivimmi illersorneqarpalukkami. Eqqaamanerlunngikkukku. Anisimavoq. Aap. Naamik, eqqaamanerluppara. Kikkut unammineraat. Una tunniussaq iluatsingajappaa. Disko 76. Disko 6, aap, suu. Målerparujussuunngitsunik ajugaaffiginnguatsiarpaat, kisianni UB-83-ikkut. Oqartarnerat Saeqerimi ajugaappoq. Suu. Andrea Heilmann periarfissarsiorpoq, Andrea Heilmann. Sumik aamma iserteriaraluarpaa. Saalat naqqatigoortunut aamma sukkasuukasiuvoq. Suu. Periataarluarpoq. Aatsaat målmandiulersimanngilaq. Taanna aamma isikkamik arsaattarnermi avalassimasuusareerluni. Arsarnerup iluani qanoq pisoqalernerani paasinnillaqqittaarujussuugami. Aap. Tassami misilittagartuut aamma målini inissilluartarput. Ida Julie Andersen. Arsamik iluatsitsinngereersoq sinaaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit 12-iunnaarput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Christina Wieland akornuserneqalaannguarnermini aqullaarunerami kisianni una kukkunertut nalilerneqanngilaq. Akiatungaanut Saalalli sassarterluarluni. Periarfissangaatsiarsuarmik Christina Wieland pissarsigalluinnaqqissaarpoq. UB-68 arsartuut pingaarutillit pisariaqartigunaqqisaminnik anersaartulaariarlutik. Aap. Iseqqipput. Nuanneq arsarneq taamaattut isiginnaarlugu. Ilaana. Pissanganaq. Qularnanngitsumik aamma aqagu taamaattunik takullattaassaagut. Una unamminissaq siulleq immaqa ammaanersioreerneq, ataatsimut ammaanersiortoqartussaagami. Taava unammineq siulleq aamma pissanganalaariaannaavoq soorlu. Ala, firerangajappoq. Aap. I-69 B-67-illu unamminerat. Aap. Tamarmik ajorsarnikuugami. Lisa Møllerlundip iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Tassa. Tassa. Arsaq iserfianinngaanniit uani. Aap. Uani Saala periarfissaarukkami tassa tunisassaarukkami qummut. Aap. Miloriutiinnartariaqarsimissagaluarpaa. Firerannginnerani uani ulorianarnerugami qanittuararsuulluni frisparkerneq soorunami tunniuteqqaarneqassaaq una. Kisianni tunioraatipallannermikku uani ammarsinnaagamikku. Karoline Malakiassen. Aja Heilmannilu arsamik siulliuniupput. Isertitseriarnera Aili Pedersen basserluarlugu takanna nuannaarnerminik takutitsivigivaa. Imaattoq. Inuup aalajangersimasut tungaanut nuannaarnertut nalileramiuk. Aap. Taanna taamaalisoqaqqusaannginnami akeqqat tungaanut. Naqqut tungaanut immaqa tulliani. Katuilli qilammut sangusarput. Karoline Malakiassen arsaq inisilaaginnarpaa. Saalat Malakiassen. Suli minutsit 10 sinnerlugit amigaataagami pissanganartorujussuuvoq. Piffissaq annertuvoq suli. Suu. Taamaattoq. GSS eqqissiimi allannissaminut uani. Piffissaqanngilaq imaluunniit. Suu. Eqqissiiminissaq akisunaarsinnaavaa. Aap. Kisianni uku tassa oqareernittut soorlu nukissalerujussuartut pissuseqarput. Suu. Aammami soorlu assammi arsarnermi nunanut allanut unammisartorujussuupput ilaa. Aap. Kisianni uku akeraat aamma qasujaapput assut akiuussuaqaat. Aapinga Inga Thomassen. Andrea Heilmannip taanna siulliuffigivaa. Sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Nå. Saksesparkingajappaa. Aap. Taanna kalaallisut oqaaseqartinnerlugu qiutaasarlugu. Naagga nassunik paarlatsillugit tunumut ulikkaatigaluni. Isimmitsinertut oqaaseqartinneqarpoq. Sumi ila nassut taamatut imminnut naapillutik. Paarlaakkamik. Paarlaatsillugit isimmitsut. Christina Wiel aamma ilimini iluaqutaasupilorujussuuvoq uani frisparkertitsinerani mianersoqqussummik nittaaliineqarpoq. Tuugamiuk ingerlariarnissami periarfissarsiorniartoq. Thomassen. Periarfissarsiaq kisianni attoqqillanneqarsimavoq, taamaattumik teqeqquaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Naqqatigut sakkortoorsuarmik tunniussineq. Aamma. Iluatsikkaluarpoq. Aallarteqqissavaat. Aamma. Suli taamaaliortuaarpara. Kisianni sekundit ingerlarusaarnissaat GSS-ip soqutiginerunnguatsiarpaa maanna. Ja. Kisianni isertitseqqinnissamut UB-68-imut nukinginnarsiartorpoq. Minutsit kingulliit suli pissanganarnerusumik ingerlalerniassappata. Aap. Nukingilertuunnginnissaq tassa taanna. Suu. Isiginnaartut arlaata oqarfigerpallappaa arsamik isimmitsiniartut avanngaanneerujuk. Taanna mannalu naalallugu inissikkiartorpaa. Naja, Naja, ja. Heilmann. Isertitseriaraluarpoq. Naja måleriallattaartarpoq aamma avataaninngaanniit. Suu. Taanna maluginiarpoq. Tassa. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 27 amigaataapput. Karoline Berthelsenip målit toqqarluaraluarpai. Ukua nunani allani assammik unammisartut aamma isikkami arsarnermi nunami allami unammisartortaqarpaat. Naamik. Ukua nunanut allanut unammisartuusut kingullermik unammiartortoqarmat timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu taavalu aamma Avannaani I-69-iminngaanniit peqataasoqarpoq. Aamma Karoline Malakiassen. Inger Thomassen aamma toqqakkanut ilaanikuuvoq. Aap. Tupinnanngitsumik. Anders Møller. Tassa arsamik tigumminngitsut UB-68-imi unamminerup maanga killinnerani arsamik tigumminngitsut aalanerunissaat soorlu amigaataallattaalersoq. Suu. Arsamik tigummisuusut kimisassaarusillattaapput. Tassa ja, oqareerputimmi. Aalanerusariaqarpoq. Aamma Iluna Olsen. Una. Lennert. Arsaq anereersaq Pauline Klemannip siumooraluarpaa. Teqeqquaniillu GSS arsamik aallartitsissaaq. Sammitsigaangami sakkortungaatsiartorsuuvoq. Suu. Naja Heilmann. Soorluluunniit maanngaanniit tusaallugu arsaq qaangajattara. Aamma arsamik tigummiallaqqippoq. Takanna Inga Thomassen arsamik siulliuniunnermi anningaatsiarpoq. Naa. Iligiinnut pingaaruteqartigaluni ikiorneqartariaqarpoq takanna. Anniartupilorujussuuvoq. Isikkani ippigerpasippaa kisianni aamma kiinnani paagami aajuna. Aap. Isikkani. Maasiallaannaq qulitsitassaannginnami nammineq pisulluni aniartorpoq. Ajorneruallaarunanngilaq kisianni. Suu. Kisianni unamminerup sinnerani uani minutsini kinguleruttuni. Suu. UB-68 pinngitsoorsinnaanngilaa taama oqarluaannarsinnaagunarpugut. Tassami neriunniarta sivisunaassanngikkaa. UB-68-ermiuni maannakkut Anina Samuelsen isertinneqarpoq. Karoline Malakiassen Aili Pedersen sakalluataaraluarpaa unammillerluarpoq. Nukittugami. GSS-ip eqqissiallaatigerujussuarsinnaavaa målimik ataatsimik isertitseqqissinnaaguni. Aap. Kisiannili minutsit kingulliit pissangatitaaleriataarsinnaapput UB-68 isertitseqqissappat. Suu, illuatungaani tassa taamatut UB-68 målimik ataatsimik isertitseqqissinnaasuuguni aamma neriuuteqalernerulluaqqissagaluarpoq taamaalilluni målerniarnini immaqa sakkortusiallaqqillugu. Tukummeq Berthelsen. Kingumut Aili Pedersenimut Nunu Maria Lukassen isertitseriaraluarpoq. Minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Inger Thomassen iseqqippoq. Aamma nukkilisimavoq. Aap. Arsap siulliuniuffiginerani. Ala. Eqqarsaataajunngitsorujussuarpasikkaluarpoq Tukummeq Berthelsenip. Tassa aqagu nalunaaqutaq marlunut aallakaatitsiniut nangeqqissavagut. I-69 aamma B-67 tassani unammissapput. Nuuk aamma UB-68 nalunaaqutaq sisamanut, arfinermut TM-62 aamma K-33. Kiisalu unnukkut arfineq-pingasunut kingulliullutik GSS aamma N-85 unammiumaarlutik. Nuummi Inussivimmi isiginnaarisut iarusuttut eqqarsaatigalugit nalunaaqutaq ataatsimut pisortatigoortumik ammaanersiortoqartussaavoq. Taava tassa tallimanngorpat unammisoqassanngilaq, arfininngorpat semifinalit aallakaatinneqarumaarput ukulu inissinniunnernut appasinnerusunut unamminerit qallunaatut krydskampinut taaneqartartut nummer femminngorniunnissaq, syvinngorniunnissarlu eqqarsaatigalugit unamminerit taakkua aaqqissuisut internettikkut aallakaatittussaavaat. Taama uagut arfininngorpat pisussamik piareersaatissaqaratta. Suloqarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi ulloq finalerfik KNR 1-imi arfininngorpat nalunaaqutaq ataasinngulerneraniit malinnaaffigineqarsinnaavoq. Taavalu ualikkut sisamanngulerneraniit semifinale siulleq aallartissaaq arfininngorpat. Akianut tunniuteriakkit iluatsinngitsoolaaramiuk. Aamma aajuna arpatassiinini sakkortunaarlugu. Arsaq anereerpoq. Tassa una pulje tassa pissanganartorujussuarmik suli inissisimavoq. Kikkut Semifinalimut Nuuk anguteqatigalugu inissikkumaarnissaat aqagu aatsaat unamminerit naammassippata paasinarsiumaarpoq. Aamma puljip aappaa suli nalorninartoqarpoq. Suu. C-62 semifinalimut angutereerpoq. Aap, arsalerillaqqipput. Taanna aamma Aviaja Tobiassen isertinneqaraangami assut ajunngivissumik arsartarpoq. Birgitte Olsvig isertinneqarpoq. Minutsit tallimat ataallugit maanna amigaataalerput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. UB-68 suli ilungersoraluarpoq tassa. Ilaana. Sulimi angumerisinnaavaat. Aap. Arsaq ataasiarlutik isertitsigunik. Suu. GSS pissangatingaatsialersinnaavaat. Aarit. Una qanormita naammassissavaa? Inger Thomassen. Tunniuteriakkali iluatsinnagu. Andrea Heilmann periarfissarsiorpoq. Isabella Hansen maannakkut aamma isersimaqataavoq UB-68-ermiuni. Minutsit sisamaajunnaarput. Soorlumi una GSS-ip una målinik marlunnik siuaqqanani. Ila. Unamminerup sinnera illersorsinnaasutut inissiffigileraa. Inger Thomassenillu taanna qanoq iliuuseqarniarfigigaluarpaa. Suu. Aamma Karoline Malakiassen iserteqqinneqarpoq. Arpatassilluaqalu ala. Aap. Aili Pedersen piareersimaffigilluarpaa Aili. Suli. Ai. Aili. Iligiinni. Assorujussuaq GSS-imut ullumikkut pingaaruteqarpoq. Suu. GSS-imeersunik arsarluarnerpaamik toqqaasoqassapput. Taanna periarfissaalluarluni kisianni aamma Najaaja assut arsarluarpoq. Uani ulorianarkannersorujussuarmik tassa sumiiffik uloriakannertorujussuaq UB-68-imut periarfissagissaarpoq. Assersuilluarnissaq tassani taamaallaat apeqqutaaginnassaaq. Anders Møller sakkortuvoq. Pissanganaq. Karoline Malakiassenimut tunniutiinnarlugu kisiannili GSS piareersimaffigilluaramiuk. Najaaja Heilmann. Iligiinni naammassorujussuaq pingaaruteqarpoq. Suliassarujussuaq naammassivaa. Kisianni uani unamminermi isiginnaartut aamma aliikkusersorneqarlualaavipput. Tassa taama. Unammineq aallartimmalli. Suu. Pisoqarfiulaaginnaavilluni. Arsaq. Kikkut attoqillassimanerpaat. GSS-ip målinik saanniit arsaq aallartinneqassaaq. Christina V. Lange tunillualaavippaa. Saalap siaarluarnermigut. Periarfissarujussuaq. UB-68-ip Aviaja Tobiassenip pissarsiarigaluarpaa. Aammalumi Christina V. Lange utersaartoq inissilluaannarlugu isertippaa. Uani taama pisoqarsinnaatigivoq. Futsalimi illuatungaani isertitsingajattoqareersoq. Suu. Illuatungaani isertitsisoqarluni. Taamaalluni tassa GSS-ip ajugaanissani qulakkeeraa oqarsinnaalinnguatsiarpugut. Tassami qulakkiissanngippassuk taava pinngitsoorani uani massakkut presserujussuarneqartariaqarput, tikinneqartariaqarput qanillivillugit tamaasa. Minutsit marluk ataallugit piffissaq aalermata ajornakusoortorujussuuvoq. Aap. Aamma GSS-ip arsaq tigummingaatsiaramiuk. Aap. Maannamut. Patajaatsumillu tigummisarlugu soorlu tunioraallutik inisseqattaarlutik aallaqattaaginnaallutik atorluarniarsaralugit. Tassa. Ila. Una arsap siulliuniuffiginera frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Tassa. GSS-ip unioqqutitsinera siulleq. Tallimanngoreersimapput UB-68-ip unioqqutitsinera. Sekundit 55. Aallaqqinnavilerput. Aap. Immaqa aamma piffissalersuisut pissangaqataasut. Arsaq pivallaartuulerlugu. Piffissaq unittuusillugu. Aqagu nalunaaqutaq marlunni tassa aallakaatitsineq angertassavagut. Malinnaaffigissallugu I-69 aamma B-67 unammineq pissanganarsinnaalluaqisoq. Arraa. Louis asaasoq. Piareersimaqataasut takanna nuannarisorujussuugaat Louis Svendsen. Allarteriartormat. Sekundsiminnannguanngorput unamminerup naammassinissaanut. Tassa suli nalunarpoq. Nuuk kikkut semifinalimut anguteqatigiumaarnerai. Unammineq naammassivoq. GSS tallimaarpoq. UB-68 marloraartoq. Muminnermi GSS marloraaqqalluni siuaqqavoq, UB-68 ataaseraartoq. Aqagu Nuuk. Imaluunniit GSS N-85-imut unammisussaavoq. Uani unammisut imminnut qujaffigereerpata arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaavoq. Ukua målit nikingassutaasut pingasuunerat eqqarsaatigissagaanni taama nikingatiginngikkaluarput uku unammisuusut periarfissat takkut. Suu. Atorluarsinnaaneri uani unamminermi apeqqutaaqataasorujussuuvoq unamminerup taamatut inissiffiunerani. Aap. Kisianni tassa una GSS-imut ajugaani GSS-imut pingaaruteqartorujussuuvoq. Taanna. Ippassaq Nuummut ajorsareernermi kingorna. Periarfissagissaarnerujorujussuanngorpoq. Uani arsarluarnerpaaq toqqarneqartussanngorpoq. Ilimanarpoq. Aili Pedersiusinnaavoq. Aili. Pissusissamisoorluarpoq Aili Pedersenip uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarnera. Taamaasillugu tassa ullumikkut unamminerit sisamat malinnaaffigissasatut pilersaarutigisagut malinnaaffigereerpagut, aamma aqagu unamminerit sisamat malinnaaffigissavagut, nalunaaqutaq marlunnguleriarpat Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit piareeqqikkumaarpugut. Ullumikkut qujanaq malinnaaffigigatsigut, sinilluakutsoorisi.